La polemicas y la nrescidas dentrovia ai maltratamenc te la cësa de paussa a Vic à metù l azënt sun la custion di lurierancc dla RSA. L dubi palesà da più man é che l besegn de n post de lurier, magari ence da man de jent che ven da dalonc, l possa se tramuder te pecia senscibilità y pecia creanza. Na custion che ne stëssa n pè per l president Elio Liberatore. La jent che la é te cësa de paussa no la à del besegn de mo del, la essa del besegn de muie de robe, ma no l'é l lengaz chel che te faz star peggio o meio. L'é question de ëssere traté da persone, chësta l'é la diferenzia. Dapò é chiaro, se fossa dut al post, fossa na bela roba, però fossa ence monotono. Perché come jent da mont sion mingol frëic, on de besegn ence certe oute de se scambier fora. Te chisc dis l nvit ruà da più man é che la val la possa portar dant personas del post o almancul jent che rejone ladin per lurar te la RSA Fascena. Per ndana di 42 dependenc de mo sie é dala Val de Fascia. Dantaldut ghe vel jent che saesse far so mistier cun professionalità, che abie muie de pazienza cun chisc veiac y soraldut na gran doje de umanità, che chëla l'é la pruma roba che ghe vel. Do, se chësta jent sa rejonar fascian, y l'é lostess da ulà che i vegn, ma che sapie rejonar fascian, chësc l'é na valuta en più. Se disc che l fascegn che se dà ju fossa ence n servizi en più sport ai 61 ghesc dla strutura fascena. Resta l problema de truer la disponibilità dla jent del post a lurer te na cësa de paussa. Te l ultim cors per osc, operatoras sozio-sanitarias, de mo na persona ruea dala val. Supa de orc y pan, desche nl'outa. Chest é l menù dela cena del puret, endrezeda dal grop missioner de Moena. Na scontreda ulache en ocasion dela giorneda di missioneres martires l'é stat nvià ence i gropes de fiem. Beleché de 150 chei che per na sera à volù se arvejiner a na vita simbolica ala jent più pureta, a chela realtedes de meseria testimoniedes dai missioneres. La cena del puret l'é n event empegnatif per el grop de Moena, portà inant vigni ann cun passion y cun l didament de duta la comunanza. Ence i hotelieres à dat na man, i à njenià la supa y velch golosaria. L'é na gran carica che tu ciape y alora ence la fadia no tu la sente, y dapò se domana ence la colaborazion dei alberghi, del panificio y a duta la jent che tu ge domane, ela la é semper disponibile a dar na man, quindi a veder duta chesta forza l'é bel. Chestas comenzadives l'é sdëida ala jent a se cruzier mingol de più di problemes desche la fam y la meseria. Y ai missioneres ge fesc piajer se truer dintorn jent che desmostra nteress envers sia mission y che dess velch bona man. L'é belissimo, vede, son jit za doi oite, ogni mes se trova sti gropes missionares dela Val de Fiem. Y po ghe n'é duc i paes dela Val de Fassa, i à ence el grupo missionario. Y veramente i é bravi, son restà veramente edificato dala loro costanza y da chel che i fa ence, perché veramente i sensibiliza la val per ne aidar fora y jir avanti a evangelizar ulache son, insoma. Chest ann la bona man stiredes su cun la cena del puret le sgeruarà al Center Missioner de Trent, per esser spartides fora anter i 278 missioneres de la provinzia. À semper tant besogn, sia che lauron te ospedal o che lauron cui orfani o i disabili, e ghe ie duc schenc. Ma voi meter in risalto che sta cena povera, chel che tolon su, el va al centro missionario de Trent. Cugnì de saver che l centro missionario de Trent l'é invidià da duc i missionari d'Italia e l rest, perché l'é l'unico veramente che el rua a duc i missionari. Verda mo che bela giurneda. Zona tranquila. Ma l boletin meteorologich el dis che l'é n gran pelicol de slavines. Superdopordoi e la levina maladeta. Chest é l titol cernù dai studenc del liceo de la Scola Ladina de Fassa per n picul film de animazion. N filmat realizà coi popes del Lego, mingol de farina biencia per la neif, n aparat da fotografèr e muie de pazienza. Verda che bela neif, da vedèr de chi che la ie fema. Na scumenzadiva metuda a zir da dou desvec che, do na menzion de onor vadagneda te n concors scientifich per la miur comunicazion sul tem de la levines, i s'à pissà de meter ensema chest filmat co la tecnica de la stop motion. Na produzion pisseda e endrezeda duta dai bec, che per l proget à adurà demò mingol de farina biencia per fèr la neif, picui toc de Lego e n aparat per fotografèr. Con chest i à fat passa 500 foto, vignuna mingol desferenta da l'autra. Foto che metudes una a pè de l'autra, les se viventea desche n filmat. Superdopordoi. Chesta olta te sé stat fortunà. L'olta che ven no ghe sarà Superdopordoi. Ence ben che l proget sie beleche fenì, adess l cruze de chisc zoen l'é manér fora più che l'é meso l'esit de sia fadies. La desmostrazion che ence la materies senestres, con mingol de fantasia e de bona voa, les pel se mudèr te n gran divertiment. Va ben, Superdopordoi. L'olta che ven jire plu schi con più responsabilità. It's going down. I'm yelling timber, you better move, you better dance. Aldò de la aproazion da man de la Provinzia del proget per l telesciudament a Cianacei, l Cumun à endrezà na scontreda ensema ai zentadins per portèr dant l proget e responer ai dubies e la domanes de la jent. Na senteda endrezeda tel Kino Marmolada, te chela che l'ombold Mariano Klock, ensema a sie assessor Thomas Amplatz, Enzo Iori e Hannes von Epperger, ingegner espert te la progetazion de la zentrales termiches, i à analisà la desvarià tematiches de chest impiant de telesciudament. Del 2012 più che l 60% de la jent aia dit de sci a chest proget. Adess ge volarà che tole pert a mancul l 45% per pontèr via col iter burocratich e i lurieres. Tropes i dubies de la jent, dai cosc ai problemes ambientai, l lech cernù per la strutura e l entesiament de l'aria. Forse volessa propi vardèr do trè numeres de più per se fèr ju i conc ben e vedèr che se sparagna sul kilowattora rispeto a chi che va a gasolio adess. A mi me va ben e son veramente contenta che l'à proposto. Speriamo che vegni fat e se se pel, insoma, se aderesce, bon, insoma, eco. Sui risparmi ëssel bel mie dubi, ma perlomeno on manco inquinamento. Come idraulico, i dis ben che aron manco lurier, ma insoma, spere ben de no, sarà ben semper zeche che se da fèr o da meter a post. A bon cont, l bilanz de la scontreda l'é stat positif per l'ombold Mariano Klock, tant per l numer de jent che à tëut pert che per l enteress moscià. E azachei à jà sotescrit l proget. Nos sion sodisfati dela prejenza dela jent, piutost numerous, e ence del dibatito che l'é vegnù fora, che, dijon, forse à chiarì muie de aspeti, l'é stat metù al luster dala jent ence magari dele criticità, però nos penson che comunque nos sion convinti dela scelta e speron che la jent la respone. radunanza anuela de l'associazion Rencureme de Fascia e Fiem. N grop de bele che 200 volontadives che da cateregn incà i porta dant scumenzadives e projec per dì der te la gestion de la persones che à malaties del cef. La più cugnossuda l'é chela del Alzheimer. Sacotanta la scumenzadives portedes dant tel 2013 per se confronter cun i malé. N lurier important e fondamentel, ma dal bon senester e sfadious, ajache se codir jent cun chesta sort de problemes l'é n empegn che domana n muie de temp e energies. Per chest, coche à dit la presidenta de l'associazion Annalisa Zorzi, l'é important gé der di dament no demò ai malé, ma ënghe e soraldut a chi che ge stess do. Le familie, canche i à n malà de Alzheimer, le se sent arbandonade, cioè dij: ah, chel nol à più l ciau, nol capësc più nia, no se va più a l troar. L'é come se l fosse mort, ma nol é mort. Cioè la persona e duta la familia la se sent arbandonada. Invece fosse importante jir de verso, certo sair ënghe mingolfar, sair co parlar, però far sentir la vejinanza, sia dei vejin che de la comunanza in generale. Tel 2014 l'associazion, estra che tras i projec, la se metarà ala leta ënghe sui social media, desche Facebook, per se arvejiner ai joegn. Dapò, ënghe i sozi che à tëut pert ala scontreda à volù porter dant sie pensier. Testimonianzes dretes de chi che confer cui malé. Esperienzes personeles dal bon fones. Ala scontreda à tëut pert ënghe la procuradora Cristina Donei, che do aer sport ndevelpai per l lurier fat, l'à sotrissà la gaissa che chest grop à tel se der ju per dì der i malé e la families, ëncebën se i é n temp de crisa e i finanziamenc publics sie stac smendré. Per fortuna che Rencureme l'é bon de jir inant con so ambe, senza aver tant besogn de l'ente publico. L'ente publico ge aida demò con dei contribuc, ma l'é fat soraldut de solidarietà de la jent e donca de projec che ven fora da l'associazion stessa e che la é bona de se autofinanziar.